Mas ib rau thaaj, nyob zoo na, no peb tuaj tuav ncuav na. Mej kom mej nkawd khiav deb me ntsis na. Tuaj tuav ncuav noj na. Tag kis yuav rov qab pais Vias ces yuav tuav ncuav nqa mus noj nram ub na. Nqa phaj nws txaus tsis txaus, nyas ub pem ub. Los tom no, mas thaij hluas nkauj rau lawv saib. Hluas nkauj nej tuaj tuav ncuav los? Nej tuaj tuav ncuav los? Ua khiav kom deb lauj, tsam ib chim nplees tuaj ces pom zoo mas. Ib dab no mas twb tsis txaus tuav yom. Tab tom ob kau las kais. Kuv tseg lawv muab kuv tawm lub rau tub, tseem zoo zoo nkauj. Muab rau tub no tseem zoo nkauj tsis laib tuav. Tsis lawv tuav ces tsis tso ntxawm wb tuaj tuav xwb. Tso ntxawm wb tuaj tuav. Ua yam li koj puas pom lawv tuav, ob niag poj niam tuav, mus thooj ncuav ntawd nqa khawb nkaus av thooj no. Leej twg no? Ntshe tus me nyuam. Mob hnyav tshaj no ntag. Teb chaws npaj noj xwb ces tuav ncuav av li no na. Muab rau nkawd tuav ib ntsis txias tas os. Kawm kawm ntawv tsis muaj zog tuav ncuav li os. Tuav tau. Laib no ces peb puab xwb lauj. Nqa los ces puab xwb tiag. Peb tuav tas ces peb puab na. Puab ncuav ne. Puab ncuav, muab daim ncuav nrhab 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 no, nrhab puas thwm a. Li koj yuav mloog koj yuav tso ntsim os. Puab ncuav na. No na. Tseem ceeb mas ntev mas tso ces tsis tiv tas na. Tsaus ntuj. Peb puab tas tsaus ntuj kiag tsis pom khav li. Pom tsis khav li os. Ntawd na, mam sib ntsib li ntawd, mam li thaij lwm daim rau nej tau saib na. Tsis no ces tsaus ntuj peb twb yuav pais tsev no na.